Cledwn Ashford sy'n cadw cwmni i fi. Cledw chi'n gyfarwydd iawn na chwaraewyr yr oedran yma. Sa'n gwybod sawl het sydd â chi? Wrexham, yr ymddiriedolaeth, gyda'r ysgolion hefyd. Ble ddechreuodd y cyfan? Le bydd y cyfan yn gorffen, felly dylwn i ofyn? Cyfan yn cychwyn, pan nes i yn 1974, pan nes i ddysgu gyntaf ar rhedeg tîmau lleol, a wedyn tîmau'r sir, a wedyn wrth gwrs mynd at yr ysgolion, a nes i ddechrau fod fel selector efo'r ysgolion yn 97, dwi'n meddwl oedd hi. James Collins oedd un o'r cyntaf. A wedyn wrth gwrs dwi wedi cael y cyfle wan i weithio hefo Osian Roberts a'i staff, efo'r tîmau dan 15 ac 15. A mae hynny wedi bod yn bleser wrth gwrs. O, mae'n siŵr. Mae rhaid bod yna rhyw rôl fugeiliol i'r cyfan hefyd. Mae'n ei lunio yn chi wrth eich gwaith hefyd. Yn unig yn y dosbarth fan hyn, yr amlwg. Ni chi gweld yr athro fan hyn a'r profiad. Chi'n dysgu'r anthem hefyd. Gan i weld sut leisiau sydd yna fan hyn. O, gwych. Ond bwysig, pethau ma'n bwysig. A ni'n gweld gyda Gary Speed hefyd, mae Chris Coleman yn... Yndi, mae'n bwysig yn adwy. A chwarae teg, mae Osian Roberts wastad yn ei siŵr bod nhw'n gwybod yr anthem. A maen nhw'n anhygol y hogiau yma, a rai di-Gymraeg, y ffordd maen nhw'n dysgu'r anthem. Os dim yn anthem hawdd i ddysgu, a maen nhw'n medru dysgu hi yn dda ac yn gyflym chwarae teg ydyn nhw'n dweud. A chi'n ewch yn ôl o Qatar, wrth gwrs, chi'n cael gweld y byd hefyd. Mae chreuwr ifanc mae'n cael gweld y byd dyddi yma. Wel, dwi'n gweld yn hyn yn lwcus ofnadwy, wrth gwrs, wedi ymddeol fel athro, a wan yn cael y cyfle i fynd i'r wahanol lefydd yma. A chwarae teg i Osian a'r staff, maen nhw eisiau gwneud siŵr bod nhw'n cael cyfleoedd gorau fedra nhw. A ddaru nhw gael gwahoddiad mae'n mynd i Qatar. Ddaru'r tîm fynd allan, ac o'n i'n chwarae 2 gêm yn erbyn Ajax a Aspire Academy fel tîm Qatar. Ond oedd y profiad yn fynd allan i'r wlad yna yn anhygol, a lle arall fysa nhw'n cael y profiad. Ac i fod yn deg i Osian, mae wrth gwrs, mae barch o trwy'r byd cyfa. Ac o'ch chi'n gweld hynny yn y ffordd oedd bobl o Qatar yn ymateb i Osian pen oedd yn un ellu. Ie, hyfryd. Diolch o galon am ddod i ymuno gyda ni ac i rannu straeon pêl-droed, ond yn bwysig hanes Tom Price hefyd. Mae'n dipyn o stori, ond diolch am ddod gyda ni.